Ӟечбуресь! Дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны. Студиын Татьяна Трофимова. Кутском валтӥсез бордысен. Туннэ быръёнъёсъя участокъёс ужаны кутскизы. Соин ӵош Ижкарысь полиграфи комбинатын бюллетеньёсты люкылӥзы. Тужгес чупресэсь, кужмоесь. Ува ёросысь Булай школаысь пиналъёс патриотикая клубъёс куспын спартакиадаысь вормонэн бертӥзы. Элькуновиденилэн суперфиналэз ортчоз. Вожвылъяськозы пӧртэм аръёсы вормисьёс. Одӥгез Сарапул ёросысь Павел Смирнов. Туннэ 16 часын интыосысь быръёнъёсъя участокъёс ужаны кутскизы. Элькунамы соос 1172 лыдъясько. Куаразэс дырызлэсь вазь сётон понна куриськон гожтыны быгато командировкае кошкисьёс, участоказ лыктыса, кун услугаос портал пыр яке МФЦ-ын. Соин валче Ижкарысь полиграф комбинатын интыосысь быръёнъёсъя аръёсы бюллетеньёсты люкылӥзы. Комбинатысь складлэн кивалтӥсез Галина Вакурова ужкагазъёсты туж сак лыдъяса люкылэ. Туннэ со быдэс Удмуртие 2 миллион 300 сюрс бюллетень келяны кулэ. Чапак сомында бланкъёс дасямын матэктӥсь быръёнъёслы. Соосты черодъя но полициын ужасьёс чаклам улсын сётъяло. Туннэ лыктӥзы ваньмыз татысь, Удмуртияысь, Ижевск, ваньмыз татын. И ми туннэ быдэс нунал бюллетеньёсын ужаломы. И ваньмыз вовремя лыкто, ваньмыз туж умой. ЦИК-ын ужасьёслэн бюллетеньёслэн ӟечлыксы пумысен юанъёссы ӧвӧл. Шекъёсын печатласькемъёссэ соку ик быдто. Нош пӧечи бланкъёс лэсьтыны луонтэм, со котькудӥз нимысьтыз утён пусэн поттэмын. Собере кагазъёс буёлэн но висъясько. Лызэз федерал округъя куара сётыны кутӥське, вожез одӥг мандатъем округъя. Каракулиноын кырсь вуэз чылкытатонъя сооружениос пуктозы. Со сярысь ёросэ вуылыкуз вераз Элькун тӧро Александр Бречалов. Элькунмы федерал проектэ пыртэмын. Чылкытатон сӧзнэт лэсьтон ужъёс «Чистый берег» йӧскалык ӵектосъя мынозы. Матысь дыре ини проект бордын уж мытэмын луоз. В 2023 году наконец-то строим очистные сооружения. Десятилетиями ждут жители этого решения. Вы знаете, что по программе оздоровления реки Волга мы тоже теперь туда входим. Нам, не буду говорить о сумме, но она значительная. Я очень надеюсь, что нам хватит не только на очистные в Каракулино, но этот объект один из приоритетов. Ӵектосъёс пыр улон, дышетон воштӥське Каракулиноысь шоръёзо школаын. Татын 650 пиналъёс тодон-валанъёс люкало. Туэ дышетӥсьёс «Православная инициатива» калык куспо вожвылъяськонын грант утӥзы. Нош кылем арын школаын «Точка роста» центр усьтӥськиз. Со пыр дышетон удысын выль амалъёсты, технологиосты уже кутыны луонлык кылдӥз. Али центрын 200-лэсь трос пиналъёс дышетско. Александр Бречалов школа азбаре лэсьтэм хоккей коробкаез но учкиз. Нош азьпалан школалэсь вуж юртсэ тупатъяны, нош котырзэ шулдыртыны ӵектӥз. «Агростартап» программае пыриськыны мылкыд карисьёс куспын вожвылъяськон йылпумъяськиз. 22 улосчиосмылэн бизнес-планъёссы быръемын. Ваньзы соос гуртын фермер удысэз азинтонэн герӟаськемын. Грантлэн огъя быдӟалаез 80 миллион манет пала. «Агростартап» программа элькунамы куинь ар ужа ни. Туэ укмыс ёросъёсын выль фермер хозяйствоос усьтӥськозы. Тужгес но трос Алнаш но Завьял ёросъёсын. Татын вить но ньыль агростартапъёслы юрттэт висъямын. Озьы кутскись фермеръёс сӥль поттон, емыш будэтон, кеч вордон, сыр дасян удысъёсын тунсыкъясько. Вожвылъяськонын вормисьёс куарусён пумын уксё басьтозы ни. Соос азьын валтӥсь ужпум — ужан интыос кылдытон. Озьы ар пумозь 30 пала адями выль уже кыскемын луоз. Можгалась дуно куо пӧйшуръёсты будэтонъя хозяйство экспортэ потыны быгатоз, но солэсь азьло возёс куд-ог ужпумъёсты быдэстыны кулэ. Продукцилы сертификат басьтон понна нырысь ик ужзэс выль сямен радъяно. Та вакытэ предприятие модернизация ортчытон борды кутскиз. Кунгож сьӧры келяны ке, басьтыны кулэ кунгож сьӧрысь сертификат. Вот со сертификатэз басьтыны кулэ сыӵе условиос кылдытыны пӧйшуръёсты возьыны, чтоб со соответствовать мед кароз соослэн требованиоссы. Ну, ми вот дасяськиськом, клеткаосмес пушъяськом, сюдыны ву пумысен. Воштӥськом полностью производствомес. Требовать ваньзэ лэсьтӥм ке, ми будем готовы, шуом. Соин ӵош зверохозяйствоын сӥзьыл-ку дасянъя ужъёссы кутскозы. Туэ возёслэн продукцизэ вузанэн шугъяськонъёсыз уг кылдо. Секыт югдур вал кылем арын, куослы кулэяськон ӧвӧлэн ворсаськон калэ вуылӥз. Вузпор кунгож сьӧрысь ваем дуно куосын мултэс тырмиз. Предприятилы Россия но элькун гурт возёсъя министерствоос юрттӥзы. Быдэ вуымтэослы кудӟытӥсь юонъёсты но шозьымытӥсь суретъёсты басьясь муртъёсты кыл кутон улэ кысконо. Сыӵе ӵектонэн Удмуртиысь Кун Кенеш вазиськиз Россиысь Кун Думае. Али ужась катрадлыкъя кыл кутон улэ сюро пиналъёсты юонэ кыскись адямиос гинэ. Трос рейдъёс ортчытылӥмы, и али сыӵе направление ужаськомы именно та наливайкаосын и мукет ларёкъёсын, кытын вузаськыло, шуом, спиртосодержащийен, пивоен. И вот вань сыӵе ситуация, куке несовершеннолетнийёслы басьто со спиртосодержащий, со пивоосты. Кун пуш ужъёсъя министерстволэн ивортэмезъя, кылем ар ӵоже гинэ шаерысьтымы полицилэн дежурной участьёсаз 500-лэсь ятыр кудӟем пиналъёсты вуттылӥзы. Бадӟым люкетаз учыръёсын спирто суретъёсты соослы быдэ вуэм муртъёс басьязы. Удмуртилэсь соосты кыл кутытонъя ӵектонзэ умоен лыдъяз ни Федерал Собраниысь кат кылдытъясьёслэн кенешсы. Тужгес чупресэсь, кужмоесь, чидасесь — сыӵе нылпиос Ува ёросысь Булай школаын дышетско. Ортчем арнянуналэ соос ожгар но патриотикая клубъёс куспын «Гвардия» нимо спартакиадаысь нырысетӥ интыен бертӥзы. Финалозь вуэм элькунысьтымы 10 командаос пӧлын вормись луизы. Пиналъёсын тодматскыны Булае вуылӥз Светлана Добрякова. Ува ёросысь Булай школаын быдэс элькунысьтымы тужгес чупресэсь, кужмоесь, чидасесь нылпиос дышетско. Сое возьматӥз 4-тӥ куарусёнэ ортчем ожгар но патриотикая клубъёс куспын «Гвардия» нимо спартакиада. Отысь пиналъёс вормонэн бертӥзы. Тани соос, вормисьёс, бадӟым классъёсын дышетскисьёс. Перемена вискын но огазеясько школа азбарысь, тренажёръёс доры люкасько. Та дыре вераськонзы берлоез вормонзы сярысь. Самой секытэз мыным потӥз тубыны Эверестэ, мон отчы ӧй быгаты. Но самой капчиез вал мыныны велосипедэн, дыр. Ми туж умой тренироватьским, но сыӵе секыт ӧй вал ини. Когда мы узнали все результаты и узнали то, что у нас первое место, мы были очень рады этому, и с лица вот просто не сходила улыбка. И вот, когда вот было награждение, нам награду вручал глава Удмуртии Александр Владимирович Бречалов. Он поздравлял нас. Вераны кулэ, «Гвардия» спартакиада ӝыны ар талэсь азьло кутскиз. Соку 34 командаос ӵошатскыны мылкыд каризы. Финалозь 10-эз вуизы. Спартакиада «Образование» йӧскалык ӵектос улсын ортчиз. Валтӥсь ужпумез — егитъёсты шаерез гажан мылкыд пыӵатонъя клубъёсы тросгес кысконэн герӟаськемын. Булай школаын ожгар но патриотикая клубзы ӧвӧл шуыны луоз. Пиналъёсты, уката ик пиосты, армие мыныны дасян вылысь кыдатэ ОБЖ-я дышетӥсь Григорий Близнюк. Со ик погранвойскоосысь капитан, милициысь подполковник. Спартакиадае пыриськон понна нимысьтыз дасяськоно луиз, шуэ. Именно финалэ мыныку оскон потӥз, что ми кытын ке но вылӥын луом шуыса. Потому что... Малы? Дачким, дачким, пиналъёс умоесь, ваньзы, аламаез, 10 пӧлысь аламаосыз ӧй вал, чисто одӥг кадесь, чупресэсь, ваньзы быгатоен, мар кулэ вал лэсьтыны. Ӵошатсконын вормемзы понна сётэм кузьымзы асьсэлэн ик уно кубокъёссы пӧлын тужгес но бадӟымез, дуноез. Пиналъёслэн быдэс элькунамы нырысетӥ луэмзы Булай школалэн ужан радлыказ воштӥськонъёс пыртоз. Патриотикая ӧръя ужез кужмоятыса нуозы. Мылкыд лэптэмын, соин ик ӵектӥськом Григорий Ивановичлы кружоклы часъёс кутыны, тросгес нылпиосты кыскыны, собере мед быгатом шуыса, туж ӟеч луысал нылпиослэн но асьсэлэн интызы луысал, и улон шоры учконзы но воштӥськысал. Туала арын нылпиос ӵемгес ышо телефон сьӧры, но умойгес луысал, если соосты сыӵе ӧре кыскыны быгатысалмы ке. «Гвардия» спартакиада элькунамы пилот проект сямен нырысьсэ радъяськиз. Та выллем ужрадъёс мукет улосъёсын уг ортчыло на. Соин ик асьме элькунмылэн выль уженыз тунсыкъяськисьёс вань ини. Вуоно арын со улосвыл куспо инлыкен луыны быгатоз. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс». Ужась семья династиослэн нуналзы юнматэмын Удмуртиын. Со сярысь указ гожтӥз Элькун тӧро. Ужкагаз 7-тӥ куарусёнысен улонэ пыӵаны кутскиз. Табере 10-тӥ куарусён — со элькунамы улӥсь но ужась семья династилэн нуналзы. Сое котькуд ар пусйыны чакламын. Тодады вайто, элькунамы 2015-тӥ арысен династиос куспын вожвылъяськон ортчылэ. Кылсярысь, кылем арын отчы 16 муниципал кылдытэтъёсысь 29 семья пыриськиз. Удмурт мультфильмъёс лэсьтозы. «Удмульт» ӵектослы луыса куд-ог ёросъёсысь мультстудиосы ветлӥсь пиналъёс понна бадӟым уж кутске. Президентлэн фондысьтыз утэм грант чотын этнотематикаен мультфильмъёс лэсьтон лаборатория усьтӥське. Проектэз дасязы уж юлтошъёсмы Ольга Ардашева но Елена Плотникова. Проект улсын 10 удмурт мультфильмъёс кылдытыны чакламын. Соосты лэсьтонэ пыриськозы Якшур-Бӧдьялась, Эгралась, Красногорьеысь, Вавожысь, Уваысь, Сьӧлталась, Шарканысь, озьы ик Дэри но Глаз ёросъёсысь мультфильм лэсьтонъя студие ветлӥсь нылпиос но дышетӥсьёс. Соос понна мастер-классъёс ортчозы тодмо мультипликаторъёс: Москваысь Мария Дружинина но Пермысь Олеся Астахова. Милям проектмылэн, ӵектосмылэн, «Удмульт» ӵектосмылэн нырысетӥез ужпуммы — лэсьтыны сыӵе площадка, кудаз ми огазеяломы удмурт мультикъёсты. Пиналъёслы тунсыко мед луоз соосыз лэсьтыны, мед луоз вожвылъяськон, кытын соос тодматскыны быгатозы мукет пиналъёслэн но ужъёсынызы, но асьсэлэсь но ужъёссэс, малпанъёссэс возьматыны мед быгатозы. «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилэн «Удмурт кенеш» огазеяськонэн ӵош радъяськись «Элькуновидение» вожвылъяськонлэн суперфиналэз ортчоз. Туэ асьсэлэсь быгатонлыкъёссэс возьматозы «Элькуновидениын» пӧртэм аръёсы нырысетӥ, кыкетӥ но куинетӥ интыосы потлэм кырӟасьёс. Одӥгез соос пӧлын Сарапул ёросысь Павел Смирнов. Кирпич вылэ кирпич, юбо вылэ юбо. Павел Смирнов — кушем нимыз Асад Паши. «Элькуновидение» конкурсэ пыриськемез бӧрсьы шаерамы тодмо луиз. Удмурт кырӟанъя элькун вожвылъяськонын 2015-тӥ но 2016-тӥ аръёсы Шаркан ёрослэсь данзэ утилӥз. Нош 2017-тӥ арын — Сарапул ёрослэсь. Соку улон интызэ воштэм кырӟась «Элькуновидениын» нырысетӥ инты басьтӥз. Ӵукна вожвылъ вылын пыжоз анай ческыт нянь гур пушкын. Туэ но Павел Смирнов «Элькуновидение» конкурслэн суперфиналаз пыриськоз. Ас гожтэм «Уйвӧтам гинэ» кырӟанзэ быдэстоз. Уйвӧтам гинэ ӟыгырто тонэ, кыдёкын тон табере гажанэ. Адями вала, кыӵе со яратэ вордӥськем гуртсэ, кыӵе со яратэ аслэсьтыз матысь адямиоссэ, анайзэ, атайзэ, кышнозэ, нылпиоссэ, только соку, куке со уже кыдёкын соослэсь. Куке вала, что соослы веран бер ини, уз ни быгаты вераны яратӥсько шуыса. Ӵапак та сярысь Павеллэн выль кырӟанэз. Сое кылыса, адями матысьёсызлы сюлэмзэ усьтыны, шуныт кылъёс вераны мед дӥсьтоз, шуэ. Но кырӟанэз кылзӥсь доры вуттон понна трос ужано на, шекъёссэ тупатоно. Гурзэ, кылъёссэ ас куаразэ герӟаса, оглом одӥг бугоре бинёно. Кырӟанъёс уг быгатӥськы ӵем вордыны, малы ке шуоно, кылъёс вылын тоже кема пукисько, чтобы со кылъёс одӥгез мукетысьтыз потэ шуыса мед луоз, чтобы кылзӥсь со кырӟанэз нырысьсэ кылэ, но со уже вала ни, сейчас мар, кыӵе следующий строчка луоз, что будто бы солэн со аслаз, ас пушказ вордӥське шуыса со кырӟан. Туэ «Элькуновидение» вожвылъяськон мукет сямен радъяськоз. Одӥг сцена вылын азьвыл аръёсы вормем кырӟасьёс пумиськозы. Та дырлы сизьым артистъёс «Элькуновидение» пыриськыны мылкыдзэс шараязы ни. Туэ соос асьсэ ёросъёссылэсь, каръёссылэсь данзэс утён понна уз ни кырӟалэ, али соос асьсэлэсь азьвыл басьтэм вормонзэс, асьсэлэсь, ну, ӟеч нимзэс утёзы-а, мар-а шуом, сыӵе вот суперфинал лэсьтыны малпаським. Макем пайдалыко ужало со артистъёс, со кырӟасьёс, кудъёсыз куке но вормисьёсыз луизы вал «Элькуновиденилэн». Куриськонъёсты витё коньывуонозь, нош 17-тӥ коньывуонэ ини Ижкарын суперфинал радъяськоз. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, Павел Яскин, «Иворъёс». Таин ваньмыз, ӟеч луэ.